Bapaknya. Anak itu. Mana dia bapaknya, Tong? Yati, Yati Mana bapaknya? Woi, bapaknya lu pilih aja. Ya. Malu jablay. Berarti bapaknya banyak nih anak. Mana dia lawan gua? Nih, Ini abangnya dulu, babanya ntar. Lu yang lawan gua? Iya. Eh, mendingan lu pulang sama rombongan daripada nyatu kagak kesampean. Lu nyuruh gua pulang. Lah iya. Lu sama aja nyuruh gua mundur. Lah iya. Ini gua tegesin nama lu. Kenapa? Presiden keempat namanya Gus Dur. Ya. Mekah tempat orang berlayar. Ya. Ini hari gua kagak bakalan yang namanya mau mundur. Ya. Lantaran gua belum dibayar. Aneh beti sama Allah. Lagi lu pulang, lu tetap dia mau pulang. Gimana gua mau pulang belakang banyak besan? Eh, gua kata pulang, pulang. Lu kagak ngerti kagak mau pulang. Jadi engke mau pulang. Kagak mau. Baik kalau kita guyang pulang. Lu pulang yang lawan siapa gua tanya? Iya. Belum dibayar mau pulang. Udah pe, ngomong bayaran dulu. Emang jalan-jalan ke pamer rujak bunyi di atas papan. Ya, Bang. Baju lu bola Jawa racunnya tampang, lu kayak tukang ojek depan. Buset, lu menghina gua. Iya. Bang Jakarta Kota Saidina, Ya. Era Belang tempatnya para jawara. Ya. Lu kalau ngomong jangan suka menghina, ya lu kenalin Arman Maulana. Artis ya. Bukan lu Bang ojek depan. Kata Arte, Bang, nyari gua nggak usah lama-lama. Sekarang gua mau tes lu punya Buktiin aja, Bang. Jagoan sini nih. Lagi, Bang emang yang mau dia paling berantem. Udah, anak yatim. Anak yatim lu beneran banget lu. Lagi nyari jagoan modelnya kayak di lagi di warteg. Lu kan tunjuk lagi luar. Iya. Ini gua turunin bukan tahu bulat. Gope. Rp500. Mana lawan gua? Lalu ini. Ini gua supirnya. Udah lu kasih masuk. Lu kalau lawan gua, Kenapa emang? ini pemenang habis Quran. Iya. Salah dia. Yang baca Iqra. Iya. Bacanya ikhro. Lu mau ngapain? Gua mau nganterin juragan gua duduk pelaminan. Siapa mau duduk di pelaminan? Juragan gua. Nyampe dia duduk bangkunya gua patahin. Bangkunya lu Gua patahin. patahin. Duduk di mana, Bang? Ya. Duduk di hambal. Coba-coba hambal gua betot. Hambalnya lu betot. Gua betot. Duduk di ubin. Ubin gua cor. Sudah. Saudara lu kan nih. Lu segitu galak ya mentang-mentang yang kawin sepupu lu. Bodoh amat. Iya. Iya. Udah lu balik. Lah kagak bisa. Lu nantangin gua. Lah iya. Lu kagak kenal sama gua. Emang lu siapa gua tanya? Lu berani sama gua? Lah gua berani aja. Dia berani sama gua. Tamparin gua dia berani. Lah emang lu siapa gua tanya? Bener lu kagak kenal? Lah kagak kenal gua. Gua bapak lu bego. Lah siapa? Gua bapak lu setan. Najis gua punya bapak kayak begini. Najis gimana? Di rumah gua nggak dianggap. Hah? Lah di sini lu nganggap gua bagaimana sih lu? Kenapa gua? Aja tangan gua. Kagak dianggap. Anak lu siapa yang cebokin? Jangan pulang begitu. Jangan begini. Lu bang kencang gitu. Ngakuan dia. Udah balik. Lah kagak bisa gua. Oh begitu? Lah iya. Bang, abang jalan ke Serpong. Jauh banget. Beli buku setengah lusin. Nyari jangan banyak omong, batang leher lu keputusin. Baru patung baru aja. Hei. Ini baru dapet. Pakai Gus Dur. Iya. Obama. Apa? Heboh wewe suara terkibar. Wewe suara terkibar. Heboh lu gue, bibir lu jembar. Yang kata orang tua pasti bibir jembar. Ya, iya. Lu kagak tahu bibir gua jembar kenapa? Kenapa? Malu cipokin mulu. Iya. Boga, malu udah setrum. Pas dia mau nyatu lagi gua udah ceraiin bibir. Lah yang ini bagaimana? Udah balik. Kagak bisa. Kagak bisa gimana? Ya, keras. Oh begitu? Lah iya. Well, sebelum gua tetep langit tuh dan gonjak bumi. Coba lu tatap. Gua tuh mau sangit kuping lo mau cumi. Eh bang, pak pak pak, ding ding ding. Hah? Lo bunyinya gimana tuh bang kalau pak pak pak? Pak pak pak, ding ding ding. Di bawahnya bunyi. Pempes lu penuh, tong. Ayo. Pak pak pak, ding ding ding. Pak pak pak, ding ding ding. Eh palu jembak, dulu miring. Nyala mulu lu. Kalau begitu jangan lama-lama saya dan Bang Leman. Ayo kita berkelahi aja siapa yang bakal kelihatan anak apa bapak? Lu kebeneran bang, gua bukan anak lu. Lu nafsu banget punya dia anak gua. Gua juga ogah bego. Anak-anak kupang. Gigi dah opo. Lagi yang mana? Nah nih, gua baru main topik saya berani dadain. Sama emaknya. Digerak, gerak. Hah, mana lu? Lu beneran banget. Lu bilangin dong, mau mukul mau nendang bilang gua. Mana ada berantem pakai ngomong-ngomong. Nah kalau tawuran. Gitu. Pasang kebo-kebo. Kebok-kebok kuda-kuda. Sekarang gua tanya, Hah? kebo kakinya berapa? 4. Kebo kuda 4. sama aja. Lu demen banget ditampar. Emang gua bego kali. Kan ada bapaknya. Bodo amat. Mau kemana lu? Hampir jebol. Iya. Baru bener ini. Iya.